If only he and his father had simply been honest with one another. Ah, you scared me! How long have you been standing there? Ah, never mind. It was nice to see son reunited with his father, huh? But there are some who will never be reunited with their loved ones. Some bridges that will never be repaired. Can I ask you something? Mordegon he's super powerful, right? Powerful enough to destroy our world. You've seen that power for yourself, but you still want to fight him, don't you? Aber sowas von wollen wir ihn. Wir werden ihn aufhalten. You really are a hero, huh? You know, I thought it was enough. Traveling the world, trying to put smiles back on people's faces. But what good is a smile here and there if the Lord of Shadows could snatch it away at any moment? What I'm saying is, I have to leave my beloved parade and come with you. It's the only way. But there's something I want you to help me with first. It's all well and good me going and getting my head squished by Mordegon, but I can't do that to my darling boys. So we have to leave them somewhere safe, with somebody who can look after them. Now, I know just the place and just the person, but... Well, there's no good way of saying this. I'm petrified of seeing him. So you have to come with me. You will, won't you, darling? Klar machen wir das. Thank you. I knew you'd say yes. Okay, I'm going to go break the news to my little soldiers of Smile. Meet me outside the village, all right? Wer ist Rionaldo wirklich? Das ist die gute Frage. Die Parade hat vor kurzem das Dorf verlassen. Ich frage mich, was wohl vorgefallen ist, dass sie so plötzlich abgereist sind. Nichts Schlimmes. Ja, das sind so teilweise Stellen, wo du nicht rüberspringen kannst und sollst. Wahrscheinlich auch. Falsch da auch wieder, aber die Tür kennen wir ja schon. Die hatten wir ja schon mal geholt. Bei der großen Türöffnung von 1992. Komm mal her, Hundi. Oh. Ja, da musste ich auch mal streicheln, Hundi. Sehr schön. Dann wollen wir mal. Darlings, I have an announcement to make. My parading days are over. But do not fear. It will only be for a little while. I will return as soon as the Lord of Shadows is defeated. We understand, Sylve. That Mordegon's stolen enough smiles. Someone's got to stop him. Yeah, you go and do what you gotta do, Sylve. We'll be heartbroken without you, of course, but we'll survive. And if anyone can show that rotten spoilsport what's what, it's you. Exactly. We'll never get those smiles back if I don't do this. And I won't be leaving you high and dry. I'm going to ask my papi to look after you in Puerto Valor. Puerto Valor? Wait. Surely not. Surely you cannot be Don Rodrigo's...
So you finally figured it out, huh? Same old stone-headed Hendrik. Such a sweet, simple boy. All right, my little champions of cheer. Let's go show Puerto Valor how to party! Das wird hoffentlich noch ein bisschen vertieft. Schön. I cannot fathom it. The boy is unrecognizable, and he has abandoned the name his father gave him. Don... Forgive me for my lack of composure. This has all come as quite a shock. Silvando is none other than the son and heir of Don Rodrigo, the noblest and most revered of all knights. It was always assumed that he would follow in his father's footsteps. But the two had a terrible argument, and the boy left Puerto Valor never to return. Until now. But perhaps this is not such a bad thing. I have been meaning to visit Don Rodrigo and seek his counsel. Very well. It is not far from here to Puerto Valor. The road will take us north and then east. Come, let us follow the parade. Wo ist eigentlich Bodo in der Szene? Bodo lässt sich da einfach nicht blicken. Da ist die Katze, die brauchen wir nicht. So, auf geht's, auf geht's, auf geht's. Aber ich muss noch ein bisschen üben. Wie lang kommt Costa Valor? Ist ja gleich um die Ecke, ist gleich um die Ecke. Ich kann doch, eigentlich kann ich es doch ein bisschen abkürzen. Teleportation. Puerto Valor. So, komm, komm. Du wolltest doch nicht die ganze Strecke laufen. It's so strange. I thought I'd never see this place again, and yet here I am. Well, at least I came back with a bang. You go on ahead, honey. I need a second to compose myself. Na dann, gehen wir mal. Missionen, nee, gibt es keine, die relevant sind, okay. Gibt ja nur den Eingang. Don Rodrigo. Den kennt ja auch Polo gut. Don Rodrigo hat lange gut, um sich von seinen Verletzungen zu erholen. Aber jetzt ist er wach. Wir sind darüber alles sehr leicht. Es wurde auch Zeit für gute Nachrichten in Puerto Valor. Ich frage mich, was es mit dem Tumult auf sich hat, den ich dort draußen hören kann. Ist irgendwas Unerfreuliches vorgefallen? Nein. No, muy bien. Sehr gut. Dann muss ich mir das eingebildet haben. Oder es war mein Herz, das vor Erleichterung lauter als sonst geschlagen hat. Buen dias, Senor. Don Rodrigo scheint sich heute besser zu hören. Ich glaube, er ist im Moment wach. Er ist in seinem Zimmer, falls ihr mit ihm sprechen wollt. Ihr könnt eintreten. Gerne eintreten. Ich bin sicher, dass er euch mit Freuden eine Audienz gewähren wird. In der Zwischenzeit werde ich nach draußen gehen und herausfinden, was es mit dem Tumult auf sich hat. Don Rodrigo, it is I, Hendrik. It has been too long. Hendrik? Ho ho ho! How many years has it been since you completed your training, eh? Come closer, caballero. Let me see your face.
I have heard many tales of your exploits. To think that the great lump of meat who came to me all those years ago is now the hero of Heliodor. I had not expected to find you in such good spirits, my lord. As one who owes everything to your kind offices, it pleases me greatly. Alas, there has been precious little cause for mirth since last we met. Dundrasil fell, then Yggdrasil, and now the Lord of Shadows roams the land. Don Rodrigo and I have much to discuss. Perhaps you could go and fetch Sylvando while we talk. Aber klar doch, können wir das machen. Jetzt gucke ich mir aber natürlich erstmal hier ob irgendwas Interessantes hier ist. Hier. Wir müssen doch erstmal den Raffinessenz. Was haben wir denn hier? Anleitungswohl. Pein und Meinen mit Platin. Platin-Kopfschild, Platin-Panzer. Oh, sehr schön. Den gehen wir mal raus. Dadurch, dass wir ganz normal sind, springen wir natürlich runter. Na komm. Rionaldo, du bist doch bestimmt noch da oben. Alles da? Suchst du noch Rio? Ich glaube, er ist die große Treppe zum Meer hier runter. Er hat eine übelst ernste Miene drauf, ganz anders als sonst. Wäre vielleicht nicht schlecht, wenn du mal nach ihm sehen könntest, ob bei ihm alles in Ordnung ist und so, du weißt schon. Fred war das, genau. Der war das, der Mann mit der Stute. Der die Stute steuert. Oh, hey, honey. I guess they sent you to fetch me, huh? It's so silly, I know. Here I am, happy to go put my neck on the line in the fight against the Lord of Shadows. And yet the thought of facing Papi makes me want to run away screaming. Seeing that boy and his father in Phenomenon made me think I could do it. That I could finally face him. But now I'm here, I'm so scared. You've heard what happened with me and him, I guess. Hendrik told you, huh? It all seems so far away now. Even before I could walk, I was training to be a knight, you know? I would stay in Puerto Valor and follow in my father's footsteps. Then one day, the circus came to town. It was so fabulous. I can't even describe it. It was love at first sight. I knew from the second I walked into that tent that I'd found my calling. Getting up on that stage and making people happy, that was the life for me. But Papi, he wasn't so keen. A few plates got smashed the night I broke the news to him, let me tell you. But I wasn't going to let that stop me. Oh no. This was my calling. To make the whole world happy. I would be a knight in smiling armor. He didn't have anything to say to me after that. That was when I knew that I had to go and prove to him that I meant what I said. So I left. And I haven't seen him since. Dear me, that got a bit long and emotional, huh? But it's made me feel a whole lot better. In fact, yes, let's do this. It's now or never. Let's go pay Papi a visit. Na denn, machen wir uns mal auf. Rionaldo, du bist zu langsam.
Ich bin schneller als du, Rionaldo. Und ich liebe dieses. Warum auch immer. Keine Ahnung. Ui. Du da mit den Federn. Wette der Quai. Verschwinde. Don Rodrigos Villa ist kein Ort für verdächtige Kerle wie dich. Noch ganz der Alte. Was, Gonzales? Tut mir leid, mein Lieber. Aber du jagst mir keine Angst ein. Ich kannte dich schon, als der Anblick eines Tropfen Blut ausgereicht hat, dich flennend zu Mami rennen zu lassen. Oh, komm mal, woher kennst du meinen Namen? Und ich werde kleine Quietschmäuse lachen dich noch immer in Schockstarre fallen, oder? Ich kann mich noch gut daran erinnern, wie du mal eine mit einer Bürste verwechselt und versehentlich aufgehoben hast. Oh Schätzchen, der Gesichtsausdruck damals war einfach unbezahlbar. No, es impossibile. Du bist doch nicht etwa... Ist der Groschnase endlich gefallen? Hm? Ihr seid zurückgekommen. Ich hatte schon gedacht, ich würde euch nie mehr wiedersehen. Es ist ein Milagro, ein Wunder. Ach, geht. Och, genug der Schmeichel. Tut mir leid, dass ich dich so lange allein gelassen habe, mein Lieber. Es macht ja auch bestimmt nichts aus, wenn ich mich hier noch so lange Zeit ein wenig umsehe, oder? Komm, natürlich nicht. Ich bitte euch, das hier ist euer Zuhause. Seht euch so lange um, wie ihr wollt. Ja, wir gehen hier rein. Monsters walk the land once more. Adria is under threat. Are we gonna stand around here all night, or are we gonna take action, huh? I'm game if you are. Let's hit the road, partner.